אדוני ושמחי בציון כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום אדוני ונלוו רואים רבים אל אדוני ביום ההוא והיו לי לעם ושכנתי בתוכך וידעת כי אדוני סבאות שלחן אלייך ונחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודש ובחר עוד בירושלים אז כל בשר מפני אדוני כי נעור ממעור קודשו ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך אדוני והשטן עומד על ימינו לשטנו ויאמר אדוני אל השטן יגער אדוני בך השטן ויגער אדוני בך בוכה בירושלים הלא זה עוד מוסל מש ויהושע היה לבוש בגדים סועים ועומד לפני המלאך ויען ויאמר אל העומדים לפניו לאמור הסירו הבגדים הסועים מעליו ויאמר אליו רבעתי מעליך עונך ואלבשותך מחלסות ואומר ישימו סניף טהור על ראשו וישימו הסניף הטהור על ראשו וילבישוהו בגדים ומלאך אדוני עומד ויעד מלאך אדוני ביהושע לאמור כה אמר אדוני סבאות אם בדרכי תלך ואם משמרתי תשמור ורמת תדין את ביתי וגם תשמור את חסרי ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה שמענה יהושע הכהן הגדול אתה וריאך היושבים לפניך כי אנשי מופת המה כי הנני מביא את עבדי סמח כי הנה האבן שנתתי לפני יהושע על אבן אחת שבע עיניים הנני מפתח פתוחה נאום אדוני סבאות ומשתי וטעון הרס ההיא ביום אחד ביום ההוא נאום אדוני סבאות תקראו איש לרעהו אל תחת גפן ואל תחת עינה וישוב המלאך הדובר בי ויראני כאיש אשר יעור משנתו ויאמר אלי מה אתה רואה ואומר, ראיתי בעיני מנורת זהב כולה, וגולה ראשה, ושבעה נרותיה עליה, שבעה ושבעה מוסקות, לנרות אשר על ראשה, ושניים זיתים עליה, אחד ממין הגולה, ואחד על סמולה
وآعن وأمر إله ملآخد بربي لمر ما إلي أدني ويان هملآخد بربي ويمر إلي هلو يدات مهمة إلي وأمر له أدني ויען ויאמר אלי לאמור זה דבר אדוני עזר ובבל לאמור לא בחיל ולא בכוח כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות מעתה הר הגדול לפני עזר ובבל למישור והוסית אבן הראשה תשוות חן חן לה